Ο Βλαντίμιρ Πούτιν υποδέχεται το στενό του σύμμαχο και φίλο Αλεξάντερ Λουκασένκο στο Βοστότσνι. Τον ξαναγεί στο κοσμοδρόμιο, το κέντρο του ρωσικού διαστημικού προγράμματος. Φυσικά η κουβέντα μεταξύ των δύο ανδρών δεν θα μπορούσε να μην πάει στην εισβολή στην Ουκρανία. Και με το στενότερο του σύμμαχο στο πλευρό του, ο Βλαντίμιρ Πούτιν στέλνει ένα μήνυμα προς τη Δύση. Жестко изолировать в современном мире вообще невозможно никого, а уж такую огромную страну, как Россия, точно невозможно. Поэтому мы будем работать с теми нашими партнерами, которые хотят взаимодействовать. Την ίδια ώρα ο Αμερικανός Πρόεδρος προσπαθεί να συσπυρώσει τις μεγάλες δυνάμεις του πλανήτη κατά της Μόσχας. Είχε μια μακρά τηλεδιάσκεψη με τον Ινδό Πρωθυπουργό Ναρέντρα Μόντι. Στο τραπέζι ο πόλεμος στην Ουκρανία. The United States and India are going to continue our close consultation on how to manage the destabilizing effects of this Russian war. Στις παράλληλες συζητήσεις των Υπουργών Εξωτερικών Ηνωμένων Πολιτειών και Ινδίας όμως μπαίνει και το προκείμενο, το ρωσικό πετρέλαιο. Εκεί φαίνεται να υπάρχει διάσταση συμφερόντων. When it comes to oil purchases, sanctions, etc., I just note that there are carve-outs for energy purchases. Of course, we're encouraging countries not to purchase additional energy supplies from Russia. I think a big concern we have, and not just we, I think the world has, is of energy security, of rising prices, of increasing premiums, of limited supplies. So today you have to understand it is a legitimate concern of countries to ensure their energy security. Η Ευρώπη μετά τη χθεσινή συνάντηση του Συμβουλίου Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο να μπει εμπάργκο στο ρωσικό πετρέλαιο. We measure the impact that these sanctions are having on the Russian economy, and we will continue discussing in order to see what else can be done. Nothing is off the table, including sanctions on oil and gas. Политика, которая отражает озлобленность, в чем-то даже остервенелость, извините за недипломатичное выражение, и которая, конечно же, определяется совсем не только Украиной, а тем, что из Украины стали делать плацдарм для окончательного подавления Росії. Нафтове ембарго проти Росії обов'язкове. Будь-який новий санкційний пакет проти Росії, який не торкатиметься нафти, буде сприйнятий в Москві з посмішкою. Ο Αυστριακός καγκελάριος, ο οποίος συναντήθηκε χθες με τον Ρώσο Πρόεδρο, μίλησε για τα διφορούμενα μηνύματα που πήρε από αυτόν. Ich habe ihm klar darauf hingewiesen, dass seine Haltung zum Krieg in keinster Weise auch nur im Ansatz geteilt wird. Seine Haltung zum Krieg ist ja die einer Art Selbstverteidigung der Russischen Föderation, und er bezeichnet sie und hat sie wieder auch als militärische Operation. Gleichzeitig war wichtig zu erkennen, dass der russische Präsident nach wie vor ein Zutrauen in die Verhandlungen in Istanbul hat und